Pamiarsa, Hari Ibu katah kaanggén galah nyemertiang rasa asih majeng sang ibu utawi biang saha nangiang gegiras pasikian. Nglintangin kawagedan ngulat tipat pinaka cara sané unik sané kamargiang ibu-ibu ring sajeroning makelengin Hari Ibu, sapisanan nglestariang budaya Baliné. Ring kawéntenan keluarga, ibu utawi biang pinaka utamaning ring sajeroning ngemit pasikian tur kasukertan ring rumah tangga. Ibu mautama pisan antuk ngwéntenin kahanan keluarga sané aman, trepti, rahayu, tur anggén galah tumbuh kembang anak alit, antuk ngembasang anak sané wikan tur madué karakter. Ring tengahing krama, ibu utawi biang taler mautama ring pawangunan miwah pemberdayaan. Ibu-ibu aktif ring parikrama sosial, ekonomi, saha politik, yukti-yukti nyarengang kemajuan bangsa, sakadi sané kamargiang olih ibu-ibu PKK Banjar Taman Mertanadi ring pikiling Hari Ibu antuk nyinahang kawagedan ngulat tipat. Ngulat tipat nénten wantah dados lomba, nanging taler cihna apresiasi ring kawagedan ibu-ibu antuk nglestariang tradisi budaya Bali. Ngulat tipat inggih punika seni sané muatang kasumakenan, lascarya miwah kreativitas. Nglintangin ngulat tipat inucap, sida nguripang malih dresta sané sampun sayan arang kamargiang olih yowanané. Menghidupkan kembali tradisi yang semakin jarang dilakukan oleh generasi muda. Untuk mengajarkan adat Bali dan kulit tipat nasi nika setiap saat nika dipakai untuk sarana upacara. Untuk kedepannya biar bisa saling belajar dan saling bertukar pikiran sama sesama ibu-ibu. Supaya tetap kuat dan tetap jaya sebagai ibu rumah tangga yang tetap bersemangat. Syukur, walaupun cuma tadi ya benar-benar grogi sampai gemeter tangannya. Biarpun cuma ngulat tipat nasi nih. Ya, ke depannya ya, semoga kita sebagai seorang ibu bisa tetap semangat menjalani ya tugas sebagai seorang ibu rumah tangga. Terus Lianan punika, PKK dados dasar sané mautama ring pawangunan miwah pemberdayaan masyarakat. Yéning parikrama PKK prasida mamargi antar, majanten wénten panyarengan saking ibu-ibu sané dados inspirator miwah pelaksana utama. Rai Swantara, Bali TV.